Ơ ƀing gơyut hmư̆ brŏ. Tơlơi čih ră ruai bơyan tơjuh pla mơ̆ng pô čih hră arăng iâu nhà văn Hồng Chiến, lĕ nao kơ tơlơi hơdip mơ̆ng nai met wa ƀơi kual Dăp Dư, ngă hmua pla pơjing pơđang. Amăng anŭn hmâo pơƀuh rơđah tơlơi phiăn tơjuh pla amăng bơyan hơjan, nao tơjuh pla, hrŏm hăng anŭn hmâo añăm čơmian amăng glai rưng. Anŭn lĕ tơlơi dŏ hơdua nanao ƀu thâo wơr ôh hăng ƀing čơđai, lơ̆m kiaŏ tui amĭ ama ñu nao pơ hmua. Ƀơi anai, rơkâo kơ ih pang yă thôn hăng ƀing gơyut, čơkă hmư̆ tơlơi ră ruai ƀơi yŭ anai. Tlâo klăm nanao mơtam, adai hơjan đuh đua tlâo mŏk. Hmư̆ jua hơjan akŏ bơyan hlim mơ̆n, kơtang rơrŭ kah hăng tơnai tơkai rơman đuaĭ amăng glai. Lăng lă adai kơnăm mơmŏt kleng. Kơnơ̆ng kơ apui mơ̆ng grŏm kơmlă pơngač, ngă kah hăng hek bơnal ƀơi kơnăm pah adai rơngit. Hmư̆ jua grŏm ir ir ir, apui kơmlă kơtang tit. Lêna huĭ biă mă, dŏ apăn aneng ƀơi tơkai amĭ ñu, ƀu khĭn dŏ ber ƀơi kơƀang hrăm hră dơ̆ng tah. Mơguah hrơi tơjuh, ama ñu apah yơh arăng nao pơ hmua, pioh kơ tơjuh pla hmua pơdai akŏ bơyan hlim. Hmua kơdư čư̆, sui hơwơ̆t hmâo mơ̆n boh pơtâo tŭng glŭng mơ̆ng kơdư, ƀôdah tơbiă mơ̆ng lŏn tơrñu yua kơ ia throh hĭ. Phŭn tơpŏng kyâo aka ƀu brŭ, khŏm mă gai rơmol ƀôdah mă wăng mă jong, čoh taih kah mơ̆ng brơi bơrơbuh. Pô djă gai rơmol tlŏ amăng tơjuh pơdai yơh. Gơñu tlŏ amăng lĕ khŏm tơpă brăng, pơkơnar, tơpă glông, dua gah tơngan tlŏ amăng nao hrŏm djơ̆ yŭ mơ̆n kiăng kơ tơpă. Amăng lĕ dơlăm dua băn čơđeng nai, ƀu prŏng, ƀu anet, ƀu dơlăm đơi ôh. Huĭ kơ pơdai ƀu thâo čăt tơdah dơlăm đơi. Ăt kŏn đĭ lơi, huĭ kơ čim brĭm čoh ƀơ̆ng hơdôm pơdŭ đuaĭ pơjeh pơdai kơtor. Pơ ƀing đah kơmơi lĕ, pô ñu tơjuh, đah rơkơi lĕ pô tlŏ amăng. Ngă bruă dik dak mơak biă mă yơh amăng hrơi tơjuh pla hmua pơdai. Lăng kah hăng arăng yŭ suang rơbat tơkai, hơdai tơngan suang arăp ƀơi kual Dăp Dư. Ƀing čơđai anet aka ƀu thâo rơbat lĕ, ƀing amĭ ñu ƀă leo ƀơi anăp ƀơi tơda, ƀôdah ƀă mơčeng ƀơi rŏng. Laih anŭn arăng ba hrŏng tơm pơjeh asar pơdai kơtor pioh kơ tơjuh. Ƀing čơđai prŏng ƀiă lĕ kiaŏ tui amĭ ama nao pơ hmua, ngui pơphul nao rai mơak. Ƀing prŏng ƀiă dơ̆ng hyu pĕ añăm, pĕ bơmao amăng glai, hyu mă djuh, mă than kyâo krô. Hơjan phrâo tlua anŭn hmâo yơh bơmao čăt lu. Tơbiă čur đĭ mơ̆ng lŏn pơrơbŭk. Bơmao ja hmâo, bơmao đơr hăng čơđeng ania phŭn ñu, bơmao phŏk, bơmao mră, djŏp mơta bơmao hmâo soh yơh bơyan hơjan. Ƀơi tơpŏng hnua ƀôdah lĕ kyâo brŭ hmâo čăt yơh đơđa bơmao kŏng, bơmao ngoh, jing dram gơnam mơ̆ng Yang Adai brơi kơ lŏn tơnah. Lêna lĕ hrăm anih tơjuh, amĭ ñu jao brơi tơnă asơi bai añăm, pioh kơ abih bang huă yah rơdong. Ƀing gơyut ñu hơnưr, leng kơ hmâo dơi soh yơh, kơnơ̆ng kơ sang Lêna đôč ka ƀu hmâo dơi či ƀă. Amĭ ñu, ama ñu ƀu eng leng ôh kơ ñu. Hrơi anai, hrơi nao hrŏm gơyut pĕ bơmao, ĕp añăm ƀơ̆ng amăng yah rơdong. Bơmao pĕ lăng hrup hăng tŭ ba glaĭ, laih rao rơgoh, pĕ čơđek khĭ anet, tơm amăng gŏ añăm, hlăk hơtŭk pơdŏk brŭk brŭk ia. Plĕ nao hra hrŏm hăng añăm tŭ glai ƀơ̆ng jơman biă mă añăm bơmao. Yang hrơi dơ̆ng huč ia añăm bơmao đôč, ăt tơlơi rơgah rơgĕnh amăng hrơi mă bruă či plai ƀiă. Ƀing đah rơkơi lĕ hyu pĕ añăm, hyu pĕ boh troh dơ̆ng amăng glai kơdih. Đah kơmơi pĕ bơmao, ĕp djuh, glaĭ hơtŭk riă, hrŏm pioh kơ hô huă yah rơdong. Đah rĭm čô sa bruă, jao sa bruă yơh, hrŏp mă. Lêna ƀuh tui anŭn mơak biă mă. Hrơi nao mă bruă, ƀuh amĭ ñu pơpha bruă mă kơ rĭm čô. Anai yang hrơi dơ̆ng anŭn giŏng huă asơi añăm, ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng boh sai, ƀơ̆ng boh jrang glai. Mơmih ôč mơtam djŏp pô mơak soh yơh, ƀơ̆ng huă rah bơrơrai rah. Wơr hơbĭt yơh kơ tơlơi adai ƀiă pơyŏng amăng bơyan tơjuh pla, klăm či hmâo hơjan. Kô hăng ƀing gŏp ñu đah rơkơi nao hrŏm jak yơh Lina, samơ̆ Lina ƀu nao ôh, laĭ: Kâo huĭ đơi nơh, huĭ đơi bơ̆n ah. Djơ̆ arăng laĭ đah bơnai hơtai mơnŭ đôč ih. Kô ƀiač tơƀông djik kơ arăng đah kơmơi. Ama ñu dŏ pơhiăp hăng ƀing mơnuih prŏng hăng hmư̆ tui anŭn, pơwơ̆t glaĭ pơhiăp tăm laĭ: Adai pơiă pơiŏng hrơi dơ̆ng hrup anai ƀu pơdơi ôh hă, pơpă či nao dơ̆ng? Lina laĭ: Kô či nao čuh hruh hŏng lŏn dah. Hơi, ƀu dưi ôh, djai lah. Hiư̆m djai? Kô tơngô ƀu thâo phê pho ôh tơña glaĭ anŭn. Ama Lina laĭ khut khăt ƀô̆ mơta: Tơhrơi hă, čuh amăng ñu, dŭm drơi ania hŏng pơkŏn ñu đuaĭ hyu ƀơ̆ng. Ñu glaĭ ƀu ƀuh ôh hruh ñu amăng anŭn. Ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơjăn ƀing gih čơđai ôh lah ñu kiaŏ dưi. Abih bang ƀing ta anai, ta khŏm lui pơ̆k hmua mơtam yơh anŭn. Ƀing gih hrăm hră mơ̆n nă ƀu thâo ôh hă. Hŏng lŏn yơh ngă klă brơi kơ lŏn hmua ta nua. Ñu pơjing lŏn hiam kơ hmua ta. Hruh amăng lŏn lĕ ñu giăm hmua ta, amra ƀu hmâo hlăt rŏng rač pơčrăm pơdai kơtar ta ôh. Hmua pơdai ta ñu jing mơnơ̆ng boh jơr. Yua kơ anŭn yơh ta khŏm pơgang ba hruh hŏng anai. Ƀu dưi ngă sat kơ ñu ôh. Hmư̆ ama laĭ hrup anŭn, abih bang pơlăng nao rai mih moh. Ama ñu tlao laĭ dơ̆ng: Pơdơi bĕ, kơnh ta trŭn nao pơ ia dih mă akan wă. Mă reng bư, laih anŭn pĕ ñăm glai, pĕ pơmao ta, klăm kơnh ta glaĭ pơ sang ƀơ̆ng. Kô hmư̆ tui anŭn mơak yơh laĭ: Mơguah dơ̆ng tơlơi gơmơi ƀu hmâo djă ba wah ôh, anŭn ƀu hmâo mă akan ôh. Ƀiă tơdăm prŏng laih, kiăng kơ hmâo wah kah mă mă akan hă. Mlâo đơi ih, tơdăm Jrai ta nơh. Pơgi kơdih anŭn hiư̆m thâo ngă hăn ta anai bơ̆n. Ơr, abih bang klao yơh. Hmư̆ tui anŭn hao mơtam. Anai kô mriah ƀô̆ mơta yơh ñu yel. Đuaĭ nao pơ hang ia dih. Ƀing gŏp ñu kiaŏ tui hơhao pơ anŭn. Dŏ ƀơi boh pơtâo kli. Ia rô črĕ. Kô ƀô̆ mơta ñu tui ñu, samơ̆ mriah hur hrup hăng phrâo bưp taih. Hơdôm čô tơdăm ngek kơdăt nao dŏ ber ƀơi boh pơtâo hrŏm hăng ñu mơ̆n, laih anŭn laĭ: Ƀu hmâo wah anŭn hiư̆m ta či mă akan. Djơ̆ rơlĕ ih, pơđaŏ rai gơ̆p ta đôč ih. Pơ ƀing đah kơmơi lĕ, trŭn nao dŏ ber ƀơi phŭn kyâo, phŭn hra dih, ƀơi hang ia. Dŏ lăng kơ ƀing đah rơkơi pơdjă tơngan, ruaih mă tơngia, giŏng pơtlao yơh, ơr, amăng glai, kơtuai kơnoh ia. Anai Hlan lĕ: Ƀu hmâo wah mơ̆, ăt hmâo mơ̆n lah, mă akan, anŭn kơ lĕ mơ̆ng kơhnâo. Akan luai phung lu tui anŭn mơ̆, ƀu hmâo mă ôh mlâo đơi nơh. Hua dơ̆ng lĕ, giŏng anŭn Sua lĕ: Akan anai pioh kơ ƀing đah rơkơi lăng ngui đôč tah. Laih anŭn ơr klao dơ̆ng yơh ƀing gơñu. Čê kraih ƀing đah rơkơi mlâo. Hmư̆ ƀing gơyut đah kơmơi pơngal gơñu tui anŭn, kô kơdâo trŭn amăng ia prung mơtam. Ƀing đah kơmơi ăt kơdâo trŭn mơ̆n, ƀing đah rơkơi pơkŏn kơdâo trŭn mơ̆n. Laih anŭn sač ia djơ̆ ƀing đah kơmơi dŏ ƀơi hang mơtam. Lina hơdơr glaĭ brek. Ñu laĭ mơtam: Ơ, thâo laih, mă akan bơ̆n ah. Hiư̆m arăng mă bơ̆n? Ih anai ƀlŏr đôč ta. Ƀing gơñu laĭ. Kô ñŭ amăng ia giŏng tơbiă đĭ hăng laĭ đŏk pơhiăp kah hăng ñu hil. Lina laĭ dơ̆ng: Ih rai pơ anai, rai pơ anai, tui anai hŏ kâo pơtô brơi ih. Ta ĕp ƀơi ia rô anet anai. Ñu rô kơtang ƀơi ƀiă. Ta mă boh pơtâo pơgăn hĭ, ta bư̆ ia. Ƀing đah rơkơi lĕ bư̆ hăng boh pơtâo yơh, ƀing đah kơmơi lĕ djă rơyâo krăp pơđŭ yơh. Laih anŭn ƀing gih puh mơ̆ng hlâo dih. Brơi akan ñu đuaĭ rai pơ anai, ñu kơdâo trŭn ƀơi anŏ ia rô drai ia anet anai. Ta pơđŭ mă hăng rơyâo, anŭn kơ lĕ. Djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ yơh, djơ̆ biă anŭn. Mŭč mĕ đôč ih. Ƀơi, thâo biă Lina ih. Abih bang ñu pô anai bơni, pô anŭn bơni. Anai, abih bang mơak yơh, ƀing gŏp ñu ơ̆k ơr bơni kơ Lina. Mơ̆ng ataih dih, hmư̆ yơh phung kuañ mơñi. Jua mơñi tơua hyu amăng glai rơoh, glai rơong, thŏng tơlăm. Oang, oang mơak biă mă, ƀing gơñu kơdŏk kơdơr mă akan, hyu yâo akan, puh akan. Laih anŭn amăng glai hmư̆ lĕ rơuă biă mă. Kra hua kuañ mơñi ik ak mơ̆n. Giŏng anŭn ƀing gơñu mă akan pĕ ñăm truh klăm glaĭ yơh. Truh pơ sang tŭk rơ̆ tơnă bai ƀơ̆ng ngui mơak mơai. Ơ Lina, hơget anŭn? Hmư̆ kâo iâu ñu, Lena glăk dŏ pĕ pơmao, dŏ kơtuă hñor hăng tơgŭ mơtam. Kâo lĕ đah rơkơi ƀing găp amăng plơi ñu, hrăm ha boh anih mơ̆n. Lăng kơ ñu klĭ hơtăm tloh ô, tơkai dlông, kơjăp kơtang kah hăng hrĕ kañ, hrĕ mel amăng glai glô. Ƀu thâo ôh mơ̆ng pơpă ñu rai. Tŭ kơ anŏ ƀơi anăp, tơngan djă kuar glaĭ gah klon. Kah hăng tlao ƀuñ, samơ̆ ƀu khĭn ha amăng bah ôh. Ƀuh gơyut ngă tui anŭn, Lena kơđiăng yua kơ huĭ kơ ñu pơngal ngă dŏ kơtuă. Hmâo mông mơguah aka tơbiă yang hrơi ôh, ñu đuaĭ nao laĭ: Hơi, hmâo anŏ anai klă biă lah, ih blang lăng plă tơngan ih kâo brơi. Pĭt mơta, djơ̆ laih. Čơ̆ djă hŏ. Ñu dưm anŏ hơget thơ anet pơđao ƀơi plă tơngan. Kiăng anŭn Lena blang plă tơngan lăng anŏ ñŏ kơ ană tơkuih anet aneo mreh hơhur. Ƀuh huĭ biă mă. Pơ ñu lĕ tlao hŏk yơh đuaĭ kơ ñu. Hmâo hơwơ̆t dơ̆ng ñu nao pơ sang. Amăng kơdŭng sum ñu tơrñung kơtrâo. Amăng bah ñu dŏ ƀơ̆ng yơh ƀêu ƀao, ƀêu ƀao. Mah, ƀơ̆ng pơsai, pĕ amăng glai. Ƀâo pơngưi biă mă. Hmư̆ đôč, ƀlĕ ia bah mơ̆n. Ƀơ̆ng boh sai anŭn. Lena rơkâo sa sar đôč ta, ñu mơ̆ng lĕ, reh, brơi plă tơngan ih. Kiăng anŭn dưm nao hlăt blŏn, hlăt bơ̆n jŭ mâo kơ mơta. Anai, Lena kơ huĭ yơh. Dŭm bruă ñu ngă anŭn, anŭn lu wơ̆t laih, Lena huĭ ñu plư dơ̆ng. Ñu laĭ: Blang wă, plă tơngan ih kâo brơi anai. Weh, hor ôh kơ anŭn. Ƀu ƀlŏr ôh lah, reh tơngan ih lah. Lăng ƀô̆ mơta ñu mông anai huăi lơi. Tơpă biă mơ̆n, dưi mơ̆n đaŏ kơ ñu lah. Anai, Lena blang yơh plă tơngan. Ñu dưm sa mông boh jrang amăng glai. Tơsă mreh hơhur ƀơ̆ng mih biă mă, ñu laĭ: Anŏ anai lah, ih kiăng ĕp lăng mơ̆n. Anŏ hơget anŭn? Nă, kiaŏ tui kâo kah mơ̆ thâo. Kiăng kơ thâo anŏ hơget thơ anŭn, Lena kiaŏ tui yơh kâo nao lăng ƀơi gah hmua dih anŭn. Pơ anih anŭn lĕ hmâo lŏn hrup hăng sa sar sa sar, arăng dlon lui wil lăng hiam biă mă, đơ čơđeng tơngan lăng hiam. Pơpă hmâo sar lŏn hiam hrup anai anai? Hơi, ih hmư̆ mơ̆n, jua hơget? Hrup hăng jua hong ih, ƀôdah hrup jua hni lah. Ih lăng lăng gah yŭ hla kơñĭ dih anŭn noh. Ƀuh mơ̆n, amăng wil anŭn duh. Ah, ƀuh yơh, dua drơi hong ania, mơta ñu oai, rui jum dar amăng giăm hruh ñu anŭn klĕ. Djơ̆ yơh, ih thâo hong hơget mơ̆n? Ƀu thâo ôh. Hong lŏn lah anŭn. Anŭn hă? Hmư̆ kâo laĭ, Lena dŏ kơtuă mơtam huĭ. Mơ̆ng sui laih, hmư̆ ơi yă amĭ ama ñu juăt pơră ruai, lơ̆m dŏ mơdang apui ƀơi tơpur. Hmư̆ laih ơi yă ñu juăt laĭ, hong lŏn lĕ, hong dŏ amăng lŏn, hruh ñu amăng lŏn dih. Ania ñu pơprŏng đơr hăng čơđeng tơngan ana. Mơta ñu oai. Drơi jăn ñu jŭ ƀlak oai, plah wah ƀơi tŏng krah kian. Hong anai lĕ ñu kơtang biă mă. Tơdah ñu ƀuh ñu klă biă lĕ ta bĕ đuaĭ taih, anăm nao giăm ôh, anăm ngor ôh. Kâo hơdui ao Lena hăng laĭ: Hơi, ta dŏ ataih mơ̆ng anai, mơ̆ng amăng ñu. Laih anŭn huăi tĕk djơ̆ hruh ñu. Huăi huĭ ôh lah, ñu ƀu dưi ôh lah. Lena mlek, tơl lăng hyu, hyu ngŏ, huai tong ten, pơ bah amăng hruh hong. Sui hơwơ̆t, hmâo yơh hong mơ̆ng amăng dih, tơbiă rai, plŏt laih anŭn pơr đĭ, oai. Hmâo dơ̆ng hong mơ̆ng pơkŏn pơr glaĭ, klep găm ƀơi bah amăng, hăng črŭp mŭt nao amăng lăm. Samơ̆ hlâo kơ ñu mŭt nao rai, dua drơi ania hong pô anŭn, pô či mŭt, pô či tơbiă, gơñu pơtuak nao rai blâo mŭñ ñu ƀơi. Kiăng kơ thâo anŭn kah brơi mŭt nao, ƀôdah tơbiă mơ̆ng amăng. Hơdră pơtuak blâo mŭñ anŭn, thâo hrup hăng mơnuih ta mă tơngan thơ̆k gơ̆, ƀôdah ĕp, kiăng kơ thâo krăn tong ten. Tong ten lĕ ƀing ta pô thơ, ƀuh tui anŭn ñu klă mơ̆n hă? Kâo laĭ dơ̆ng: Lui phung hong anŭn ngă hruh pơ anai nă huĭ biă mă lah. Ta hyu ĕp rơ̆k krô bĕ. Dưm jum dar amăng laih anŭn čuh apui. Pơ anai ñu pơr hyu dih kơnh kơ glai anŭn ƀuh hruh ñu apui ƀơ̆ng, ñu kiaŏ dui ta hiư̆m ngă. Ta čŏ hĭ rơ̆k. Laih anŭn ta dưm sa čăp sa čăp. Koh than kơyâo, than lĕ, ta dưm giăm pơ anŭn hiư̆m ñu thâo lĕ. Sĭt rơ̆k lu laih, ta čuh apui, ta đuaĭ mơtam yơh hŏ, huĭ hơget. Huĭ đơi kơ anŭn, anăm ngơr ôh, ƀing hŏng anŭn lah. Lil bĕ ih. Glaĭ hlâo ă. Anai, Lena glaĭ pơ rơnưh yơh ñu, prăp asơi añăm kơ abih bang huă ia rơdơ̆ng. Kô dŏ glaĭ hơjăn ñu pơ anŭn mă rơ̆k, mă than krô kơyâo, dưm pơ ƀăng hŏng, či čuh hŏng hơjăn ñu.